Ur gavadenn souezus a di respons o bet graet nevez so. Abaoe pell e oa bet kenveriet a la pousset kêr hag a la pousset divar ar maez hag o emzal re kenver an dud. Gell ou derrière tostat muioc'h ouz a la pousset kêr eget ouz a la pousset divar ar maez. Ne ket souezus, emdre yara la pousset en un doare disevel diouz oler beva. A la pousset kêr en emra ouz an dud muioc'h eget are divar ar maez, hag elec'hio touristel da skouer e c'hell er gwelout Philipped o pigosat brujun etre treid an dud. Musulioù nevez o bet graet e kêr, daou vil seizh gant musul e pembro hag an seizh la pousset a tregont. Simple oa an tol arnot, da oadou tud a oa, be wech ur gwaz hag ur vaouez, a be peil e kerzh e unan an eo var e un, var zieu lapous gant un tiz ingal en ur selloù douta. Ar pal oa musulia betek pegeit e c'hell an dud tostad ouz ul lapous a rog manich fe kuit. Iskiz eo disor ar studiadenn, ar oazet ar c'hell tostad ouz al la pousset ur met muioc'h eget ar maouezet. Gwir eo an disor-se evit an holl spesadou studiet, eus ar piget ar pichonet hag ar pembro. Lod eus a la pousset a derkuit pa vez an dud daovet diouto. Lodal pa vezont dekmet diouto, mes an holl a lez ar oazet da dostad ur met muioc'h eget ar maouezet. Gell ou da reom konklui eo gwest a la pousset da lakaat kem etre ar oazet hag ar maouezet. Daoust ma oa bet dibabet an daouadou evit ma vije ar gwaz hag ar vaouez an arvella ar gwella. Envel o ment, o diliad, c'hwezvad bet, hag ar maouezet gant bler o hir o doa staget an eo. Penaos in gwest en ober, gant an drolinen, ar c'hwez, feromono, an doare da gerzot, nouz on ket, tolioù arno dal vo graet evit kompren. Medrez-tol, perag eus aon a la pousset muioc'h hag ar maouezet eget hag ar oazet. Evit poent eus displegadenn bet, kevrinus kenañ eo, hag e vo, betek ma vo graet kavadenn wal.